Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Хӏреспублика йтабзазауа хвыгӏахъакӏ рцри бызшваквала йчважвауа Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания нхара джвыквнацӏищтара 30 цӏитӏ. Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта апны асквш шӏыц рпахь мурадта йдыргылуа йрылачважватӏ. Январь 13 апечать амш йадыхӏвата акъальам зыгӏвза цӏабыргхаз ажурналистква йрайхӏвахӏвтӏ. Къарча-Черкес акъала хъада йаныргӏалу айгӏайра парк апны айззара ду акӏвшатӏ. Ауи йзынархаз январь 17 агӏан Черкесск къала анамыца солдатква йрайгӏайта йангӏадырхвитхыз амш акӏвпӏ. Ауищтара сынчӏва сквш 80 цӏытӏ. Айззара йалан аправительства нхагӏвчва, ажвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва, Черкесск абзазагӏвчва. Йгӏачважваквуз йгӏалыркӏгӏун ари амш амагӏны шцӏолу, хӏтурых апны гыларта ду шаму, хӏуагӏа айгӏайра майрата йшазгӏамийыз, ауат рфырра ухъураштыл шамуаш. Дасугьи йылайхӏвун хӏуагӏа щала йгӏатыргаз амамыр зыхьыз ахъыз йгӏадзынгылуа банпара шракӏву. Афашистква Черкесск хвмызкӏи мчыбжьыкӏи рыурала гъарта йрыман. Ауи йлъахан дакъикъапхьадза лдзгӏарала, аларыхъвашарала акӏвпӏ йызларчвыз. Ауаса Совет армия йрылшатӏ агъа дгӏашӏадрысырныс, хӏхакв дтырцарныс. Асина щапӏы йщтӏарцӏаз ахӏвра пшдзаква ари атшын амамыр йадамыгъахатӏ. Грушка муниципал гӏанаршара йаланакӏуа Абаза-Хӏабльа акыт апны щарда цӏуата йыззпшуаз афельдшер-акушер пункт гӏахъыртӏытӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Абаза-Хӏабльа Дгьа-Хӏабльа район апны рыцӏа йхъаракву акытква йрыуапӏ. Ауи акӏвпӏ агӏасквшала щтахьла утхъахта араъа афельдшер-акушер пункт гӏахътӏра атахъыта йзырпхьадзаз. Ауыхвараква рчпазтӏхӏва АФАП нхара йгьаламгатӏ. Ауыс апхъала наскӏьара йаутӏ Абаза-Хӏабльа абзазагӏвкӏ Народный фронт йалакву тшанырзынайырха агӏан. Абзазагӏвчва щарда цӏуата йыззпшуаз АФАП йахьчӏва йгӏахъыртӏитӏ. Ауи алахь шаъазгьи турых апщылапӏ. Щарда цӏуата АФАП йанырхуа амщтахь йнымхауата йгылан. Россия уагӏахъа фронт КЧР-ла ашӏыпӏа штаб йалакву ахабар йангӏахӏархӏв ауыс зкву гӏахӏырдыртӏ. АФАП ахъа уалагата ацӏыхъвадза шӏыс йырчпатӏ, ауаса апхара рымчпаз, йатахъула йгӏадырмгалыз, сиздырума, афельдшер йгӏалтахъуш агьикваз йгӏалыгхуз йгьзынымхузтӏ. Ауи ахъазла хӏащтаныкъвумца ауыс ацӏыхъвадза йнахӏырдзатӏ хӏва йауаш. КЧР ахъада Темрезов Рашид Борисби йпа щарда мцӏуата йакӏвйыршаз йхътӏу айчважвара апны ари ауыс гӏащтӏыхӏхтӏ, ауи тшазынахӏырхатӏ шгӏахӏцхърагӏушла, ауыс шйырласуашла. Ауи амщтахь зынла йгӏархӏватӏ йшадынхалуа, йахьчӏва абар хӏгӏадрайгватӏ, ауи бзирала йгӏахъхӏтӏуаштӏ, уагӏагьи йгӏайззатӏ, йгвыргъьитӏ, сиздырума, сквш шӏыц согӏат йырзырчпитӏ хӏва йауаштӏ ари апш уыс. Ари ауагӏа швабыжта йыртахъыпӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ, АФАП апны йынхуш даъапӏ, фельдшер даъапӏ, ауи йангӏахърымтӏысызгьи дынхун, ауыгьи дхӏазырпӏ дынхарныс, ауи акӏвпӏта, сиздырума, хӏапхъахьыла йынхушта хӏгвыгъитӏ бзита. Арпхгагаква рынхара анагвындыргӏвы амщтахь Кълыч Руслан хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йакӏвйыршуз аэфир райшра агӏан тшизынайырхатӏ. Афельдшер-акушер пункт агӏахътӏра тазщахӏауа абжараква йхӏватӏ. Ауи амщтахьла акӏвпӏ сквш щарда руацӏала йыззпшуаз афельдшер-акушер пункт агӏахътӏра анакӏвша. Хӏайгвыргъьитӏ чвгьата. Ари щарда хӏазпшытӏ, ари хвысквша хӏазпшытӏ, йара аздание гылапӏта йгьхъыртӏуам, йгьхъыртӏуам. Ужвы йгӏахъыртӏыз хӏайгвыргъьитӏ чвгьата. Са акыт ахӏбата саъапӏ. И абара сзыуащта абари асабичва хӏа йгӏахӏтынхауа йхайырта абара йшаъазлуш, абара зджьарагьи йымгӏвата, абара йайта щта, абара йгӏайын щта квтыхъ уымазтын, закӏ учпазтын, угӏайын щта йа закӏыла уырбапӏ. Ауи ахъазла швабыж абара сызгылу акӏвпӏ, швабыж хӏгвыргъьарныс акӏвпӏ хӏызгылу. Апхъала йынхуз афельдшер Абаза Фатима ачмазагӏвква лунагӏва апны дырпшуан, ужвы ауи тшпщара дчӏвахтӏ. Ауаса абзазагӏвчва ужвы йаъу амедицина нхагӏвы йара ауаса ачмазагӏвква гватра рызлымазларныс йгвыгъитӏ. Йхъаду Къумыкъв Марика дынхарныс, ауагӏа дырцхърагӏарныс тахъыра ъалыму акӏвпӏ. Мы можем сперва дать препараты, это таблетки, потом, если не падает давление, то уже начинаем уже инъекции делать внутривенные. Рыцӏа йаргвану Эрсакон апны йаныргӏалу ачмазагӏвтарадза 16 километракӏ бжьапӏ. Ауи агӏвгван гӏамырдарныс ачмазагӏвква зымгӏвагьи йгьыркъаруум, уазпшырныс азаман анаъамгьи гӏаншитӏ. Ауи акӏвпӏта абзазагӏвчва машина гӏарыртырнысгьи йгвыгъитӏ. Ауи акӏвымкӏва уахьчӏвала афельдшер-акушер пункт нхара хӏатырла зымгӏвала йадгалапӏ. Ножнички там держите. Афельдшер-акушер пункт ауыжвгӏанчӏви тахъыраква йрыквхта йадгалапӏ. Араъа ачмазагӏвква йыззыбжу хьпшра рауашта йазыхӏазырпӏ. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваш Абаза район арыпхьарали культурали аунашвахъцӏарта апны апхьартаква рунашвачпагӏвчва злаз айззара акӏвшатӏ. Ауаъа азцӏгӏарата йызлапшыз хӏсюжет апны йгӏалхӏкӏгӏуштӏ. Абаза район администрация апны арыпхьарали культурали аунашвахъцӏарта знапӏыцӏумартаз Земфира айззара акӏвлыршатӏ. Ауаъа йгӏалрайгватӏ апхьартаква рунашвачпагӏвчва. Айззара аурала йалачважватӏ асквш шӏыц рпахь мурадта йдыргылуа, ргватра ззынадырхара атахъу уыс щарда. Уахьчӏва Абаза район апны управление образования апхьартаква рхъадаква гӏазыддан, мурад дута асквш шӏыц йгӏаталыз йхӏкӏкваз хӏалачважвитӏ. Кӏьыдата йсхӏварныс стахъыпӏ, абар щарда йнамихуата хӏсабиква экзаменква ркӏуаштӏ, ауи хӏалачважвитӏ асабиква шдрыхӏазыруа, аэкзаменква намдзаскӏва итоговое сочинение ргӏвитӏ, собеседование русский языкла йырчпитӏ девятый классква. Ауат шакӏвшуш, ауат асабиква шдрыхӏазыруа, ауат зымгӏва хӏрылачважвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи абар ймгӏвайсуа амыз апны база ззырхӏвауа, база по ЕГЭ хӏрыхӏазыритӏ, ауаъа асабичкӏвынква экзамента йыркӏуаш, йгӏалырхыз апредметква йгӏадырбара атахъыпӏ. Ауи абаза 1 февральдза йанхӏыргӏалуашта, ауи амщтахь уже угьзахьызхуашым. Ауигьи уыс дута йхӏпырапӏта ауи хӏалачважвитӏ. Айззара аурала йызквгӏашӏасыз ауысква йрыуапӏ апычӏв классква рапхьагӏвчва хвыд арырчара. Ауи шакӏвшауа асабиква афачӏвква ргвапхума йразума йалачважватӏ. Йгӏалыркӏгӏатӏ анабачва ахвыцква рчара дырхъвыхырныс лшара шрыму. Родительский контроль хӏвагьи цӏыпхьщтара йгӏашӏыквылын, хӏродительквагьи йахвитпӏ апхьарта апны йгӏайта, ачарта йнашылта йапшныс асабиква шдырчауа, йшмацӏауа, йауашма йгьамуашма, цӏбара кӏарамума, ауат зымгӏва йахвитӏ йапшныс, ауатгьи хӏалачважвитӏ йахьчӏва. Сынчӏва Абаза район йауата гӏвапхьарта кӏарчӏажьраква драйдзара хӏатырла заманкӏла йадыркӏытӏ. Ауи Псыжв йапхъахауа агимназия йгьи Къвбина рапхьарта ракӏвпӏ. Арчӏажьраква йырпщылу ауысква айззара апны цӏолата йалырхтӏ. Джьгваты район, посёлок Московский, школа йцбахауа, ауаъа хӏцатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ директоргьи анхагӏвчвагьи, бзита пхата хӏдрегватӏ, ацӏайчкӏвынквагьи хӏчӏвква йгӏацуш рымдыруа йгьаъам, арыпхьагӏвчва апхъа-апхъа рыцӏа щыжьыта хӏцатӏ, ацӏайква йгӏахӏрегватӏ, йнагӏдылтӏ, аклассква йырнагӏдылын, баргвырагьи йгьгӏахӏпырамстӏ. Йауыхӏварыквын рыцӏа мачӏкӏ апхъа-апхъа тшхӏрыхӏазырын, зымгӏва тынчта йцитӏ. Йгӏагитӏ ацӏайква школ микроавтобусла, рпынквагьи гӏагахитӏ хъвлапныла. Къвбина кыт рапхьарта январь 10 йгӏашӏарышвта йаркӏыпӏ. Араъа аклассква йыгӏвназ зымгӏва гӏаджвылыргатӏ, анхараква йшалагуш апшта йдрыхӏазыртӏ. Ари апхьарта 1965-хауа асквш агӏан акӏвпӏ йанруухуа, ауи йгӏалцӏла арчӏажьраква щарда цӏуата йазыбжан. Йатахъдзата хӏалашватӏ, щарда рчпаныс хӏдыргвыгъатӏ, проектно-сметная документация хӏва йзырхӏвауа проектировщикква гӏайын, саргьи срыцта зымгӏва хӏакӏвшатӏ, арыпхьарта йатахъкву зымгӏва нахӏцӏатӏ, полазтынгьи, ашвква ракӏвызтынгьи, электроснабжение полностью шӏыц йырчпуштӏ, апхара, отопление шӏыц йырчпуштӏ, ахъахьла фасад хӏва йызпхьауа ашкол ахъахьлагьи ремонт рчпаныс хӏгӏадыргвыгъатӏ, атерриториягьи дырпшдзаныс хӏгӏадыргвыгъатӏ. Йайшыста йухӏвушызтын, Аллахӏ йхӏвузтын, йналгара асхъан чвгьата йбзихара атахъыпӏ, чвгьата йпшдзахара атахъыпӏ хӏшкол, Аллахӏ йхӏвузтын. Хӏайгвыгъитӏ ауаса. Йара ремонт акӏвымкӏвагьи рымдзагьи, партагьи, ашкафквагьи, компьютерный классгьи, йара компьютерный класс акӏвымкӏва рахьара рыпхьагӏвчва рыхъазлагьи компьютерква хӏгӏадыргвыгъитӏ. Ацӏеква рчарта, электроплитазтынгьи, мясорубказтынгьи, сидрума, йатахъкву зымгӏва чек-лист хӏва йапхьитӏ, йхӏзагӏарщщын йацы. Ауи йанхӏцӏатӏ, хӏбжараква зымгӏва нхӏцӏатӏ. Ауат зымгӏва хӏыртырквын, Аллахӏ йхӏвузтын, йхӏыртуашта акӏвпӏ йшаъу. Багъьата йчважвитӏ, хӏгӏадыргвыгъитӏ. Закӏылагьи хӏбжамкӏва йцаныс акӏвпӏ, йакӏвшаныс акӏвпӏ йшаъу зымгӏва. Аллахӏ йхӏвузтын, зымгӏва бзихара атахъыпӏ. Ари апхьарта арпхартагьи апсахраква йырзыбжапӏ, ауаса ауи рчӏажьраква злакӏвдыршауа апрограмма йаламшвауа хӏатырла кӏьыдата арпхьарала министерства тшазынархара рзырщтитӏ. Абараса апсахракви анхаракви щардата йджвыквырцӏатӏ арыпхьаралай культуралай унашвахъцӏарта анхагӏвчва. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Новогодняя акция продолжается. Дарим 20 тысяч рублей на покупку шубы. Вятские меха. Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Не пропустите в Минеральных Водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений, продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе «Минводы Экспо». Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Сателла Мебель. Широкий ассортимент от мягкой до корпусной мебели. Доставка по Карачаево-Черкесии и Ставропольскому краю бесплатно. Станица Отрадная, 2Б, второй этаж. 8 952 836 47 03. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканнарны къурулусу басланакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания анхьанат зымгӏва йызларыламгӏващауа ахцӏара амапӏ. Ара хӏреспублика йтабзазауа ахвуагӏахъакӏ рцри бызшваквала анатраква дыргалитӏ. Ари ателебара заджвыкӏ апны акӏвпӏ абаза бызшвала анатраква абжьгауа. Уахьчӏва Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания анхара джвыквнацӏищтара сквш 30 цӏитӏ. Йшпаъаз ауат асквшква? Хӏсюжет апны швапшы. Сквш 30-ла щтахьла утхъахта йапхъахауата апшыгӏвчва телебара экранла хӏцри абаза бызшвала тшгӏарзынадырхатӏ. Швымш бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква! Абаза бызшвала анатраква телебарала йгӏартуа йалагаз хӏыжвлара йгьи хӏкультура бзазара рпны агӏаншара дута йалтӏ. Запш нархаразлагьи, запш уысызлагьи рпны йапхъахауа ачӏвырхъаква ракӏвпӏ зымгӏва рацкӏыс йбаргву. Йгӏахъыршӏыцыз ателебара йынхарныс йгӏайыз агвып аныкъвара тшазызбжьагӏвацауа асаби йапшта ари ауыс амадзаква ддырдыруан, чӏвырхъа-чӏвырхъа апхъала наскӏьара йазынхун. Йапхъахуз аэфир сгвы уахьчӏва апшта сыла йыцӏаркӏвапӏ. Ауаъа «Антракт» хӏвагьи аэфир апхъала йшцуш йапшуата, йара астудия апны акамераква йынхара атахъу зымгӏва нхауата ауаса йырчпалун, йапшуан. Ауи агӏан текстгьи тӏакӏв сацклапшуамца счӏван, уацӏыхъван режиссер хъадата Алферова Лариса Николаевна хӏва даъан. Ауи ауаъа ара уацклымпшуата йауашма, лхӏван, аэфир агӏан йузычпушма, лхӏван, йсзычпуштӏ, схӏван. Са йара микрофон дукӏ бзи йгьзымбузтӏ, ара акамерагьи гӏагылын, тӏакӏвгьи сачвырхӏунта ауи акӏвын рахӏагьи сзапшуаз. Хъвлапны аэфир сангӏадырчӏва рыцӏагьи сырхӏахма гьсыздырам, атекстгьи сджьып йтасцӏан, сампшуата, йсхӏвушыз зымгӏва схӏван. Ауаса йакӏвшатӏ, спсып акӏвума, псып сзымхъауа, спсып акӏвума схӏвауамца ауаса йакӏвшан. Зынхара джвыквызцӏагӏвацаз ателебара лшарата йамаз аэфир райшаква ракӏвын. Кӏара зланырцӏуш амапсымала йгьадгаламызтӏ, ауи йгӏалцӏла йапхъахуз анатраквагьи гӏащаквымхатӏ. Заман тшыткӏ анцӏы акӏвпӏ анхагаквагьи рыцӏа йанрау, анатраквагьи архив анырзалырх. Йапхъахуз амызква рагӏан йара уахьчӏва ауи хӏанхага уымамкӏва телебара нхауа йаласыргапӏ хӏва гвы шырчпаз уахьчӏва йаъазгьи джьаущушта йаъапӏ. Ауаса йгьачвымшватӏ, гвы рчпатӏ, ауи агӏан Ажьи Джьалымби йакӏвын унашва хъазцӏуз акомпания. Атехникква йрахӏбаз Проценко Алексей Павлович хӏва даъан, ажурналистквагьи Шендрик Светлана Борисовна редактор хъадата дынхунта ауи хӏылбжьун. Сквш 30 згӏвагва ангӏамыздахьаз ателебара йапхъахуз анатраква ргӏацӏщтра зхы аталазцӏакваз уахьчӏва йъагӏадзазгьи ргӏагвалашвахраква шӏаркӏвапӏ. Ателебара абазала анатраква дызгалуаз агвып рпны йапхъахауата дикторта йынхаз Хъвына Фатима лакӏвпӏ. Ауи дстудентркӏвата йдикторхушыз йъарылапшуаз анкъвакъвра дгӏарщтийын, ауищтара телебари арадиои лбзазара йахъвыгхатӏ. Абазаква йхӏымшыз пщашанта, пщашаквала абара сгӏайуанта Чкӏала Георгий сапхъа-апхъа йгӏахъстӏуан, айшыста йгӏасхӏвун уахьчӏва хӏнатра ззынархазлуш. Уадыргӏвана Георгий йысасчвагьи ауаса анатра ауаса йакӏвхӏыршауата ауаса хӏалагатӏ. Абар сквш 30-гьи цӏыхтӏ, ауи заман йгьсымдыруазапӏ, ауи зныкӏ сщапӏы гӏахъызгаз. Ари атур ачӏвы сквшыла сгӏанхушта, бзи збушта, сащцахуашта, уахьчӏвала йгӏахвтагьи датша ачӏвагӏакӏ апны схъа йгьи гьызбум, йгьи сзынхапӏ хӏвагьи гьсхӏвум, йыздырыз, йызбаз, съащцаз, бзи йызбаз ауи акӏвпӏта ауаса хӏынхитӏ. Ателебара апшыгӏвчва йрыларымхӏварныс ауыпӏ анатраква ажурналисти аоператори ракӏвымкӏва ужвыгьи уагӏа щардагӏв шрыдынхалуа. Швабыж хъвтыквцӏара ду рыжвгӏвахъаква йыквпӏ арежиссерква. Абазала йбыжьгауа анатрипхьадза лкъару адылцӏитӏ сквш щарда цӏуата швапхъа зырхӏахьаз арежиссер гвымчӏва Чкӏала Марина. Сара ноябрь 3 сквш 30 цӏуаштӏ араъа анхара сгӏайщтара. Йпщбахауа ноябрь абари апш швъа гӏаснапӏыцӏарцӏан, апхъа облтелерадио анахьыз Ари Джьалимби Юсуфович Аджиев хӏва ауи асхъан председательта дынхунта ймачвацӏапӏ, чвгьата схъала духитӏ, ужвы ари апш аджвгьи гьйымахымзапӏ, ари схъала хвду амапӏ. Арежиссер йынхара ауи асуратгӏваца абжьы йаквуцӏауа гьакӏвым, ауи чӏыдагьи шуымщтиуаш, передача монтаж азалухитӏ, йатахъу таразта йурхӏазыритӏ, аэфир йштыцӏуаш уахъпшылитӏ. Чкӏала Марина йапхъахауа анатра шанылцӏаз, ауи уыс шаквшаз бзидздзата йылдырхитӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи лыхъазла йапхъахауата йлырхъйаз ахачӏвы айгӏайракӏ йапшта йылбун. Йыздырхитӏ йапхъахауа анатра «Абазинка» ашвахӏвагӏвчва ангӏадыз, бара ПТС-кӏ хӏва закӏ гыланта, апульт садзхъачӏва йсчпуш сымдыруа сшвауа, Светлана Борисовна ауи лхӏвун йанакӏвызлакӏгьи. Арежиссер йымачвква пианист йымачвква йапшхара атахъыпӏ, уакъыль ласы йхъвыцра атахъыпӏ. Хӏцӏауа хӏаналага Пётр Семёнович хауа ауи йхӏвитӏ: ари это нет, первая, вторая, третья камера, хкамеракӏ сыманта, сара ауи акамера оператор дшадзхъагылу гӏасгвынгӏвитӏта йыхьыз схӏвара стахъыпӏ. Йыхьыз адзапӏ хӏва заман цитӏ йхӏвумца дгӏасесуамца, закӏгьи гӏасгвнымгӏвыхуамца, один, два, один, два йхӏварыквын саквсуа, саквсуа, саквсуамца ауасамца йанхӏцӏатӏ. Светлана Борисовна ауи амщтахь планёрка ауи лхӏватӏ, бзичкӏвынта йанбцӏатӏ лхӏватӏ, сгӏалыртшхъватӏ, акадрква дута лхӏватӏ, перебивкаквагьи бщардатӏ, ну, бзичкӏвынта йанбцӏатӏ лхӏван. Са сшайгвыргъьуз Пётр Семёнович сипшитӏта, йаргьи йхъа сзичпитӏ, ауаса бынхара атахъыпӏ йхӏван. Ауаса бзи гӏабауата, йхӏчпауа хӏгвынгӏвуата, хвы аквхӏцӏауата хӏынхитӏ. Къарча-Черкес къаралыгӏва ателерадиокомпания йапхъахуз аунашвачпагӏв Ажьи Джьалимби йакӏвпӏ. Ауи йымщтахьла щардагӏвы тшырпсахтӏ, ауаса ауагӏа зымгӏва рацкӏыс аргваныта йырдыруаз, зыхьыз гвныркӏылыз Чкӏала Георгий йакӏвпӏ. Ауи зъачӏвагӏа ацӏгӏвадза йыздыруа, абаза бызшва апшдзара, ацӏолара ауагӏа йрылазгауа журналистта йынхара джвыквицӏан, йащтагӏайуата арадио даунашвачпагӏвхатӏ. Уацӏыхъван ателерадиокомпания шабгункъвигарныс йызхъарцӏатӏ. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист Чкӏала Георгий ауыса магӏны здыруа, анхагӏвы йыхв ззыбауа, ателебара апхъала наскӏьара йазынхуз дунашвачпагӏвын. Хӏхъала дупӏ абаза бызшвала анатраква дызкӏалуаз агвып ауи йапш гӏвычӏвгӏвыс дъагӏарылцӏыз. Анхара ацӏахьи йырчпауагьи хъахьи йырчпауагьи анудыруа, рыцӏа ймайрапӏ, ауи йтара узытагылитӏ, ауи йчпара шатахъу гӏаугвынгӏвуата унашва йзучпитӏ. Ауаса агвып уызцынхаз, щарда, сквш щарда урылата, дара рапшта урыцынхауата уызцынхаз, уацӏыхъван унашва рхъуцӏахныс ауыгьи баргвыпӏ, йгьмайрам. Ари ймагӏны анаъа дхъалын закӏыта тшичпауа далагатӏ хӏва закӏ узырхӏваныс акӏы гьазхӏвамта. Ауи ауысла мачӏкӏ йбаргвыпӏ, ауаса анхара нхарапӏ йанакӏвызлакӏгьи нхара. Анхарта апны нхара апхъала йуыргылра атахъыпӏ. Азаъащаквагьи хъагьи ауи анхара йазынархата, ауи йазынхауата. Хӏа Шендрик хӏшылбжьуз ауи акӏвын. Эфир ауи Анчва йгӏауитыз уыскӏта акӏвпӏта, ауи закӏыта ймыгӏвхъвыга йгьауашым, закӏыта йпхьжва йгьауашым, йапукъьа йгьауашым, сидрума, уазарарх йгьауашым. Уыста йучпауа зымгӏва эфир йазынауырхара атахъыпӏ хӏва. Ауаса хӏылбжьан, сидрума, хӏаргьи унашвачпагӏвта сынцагьи ауи акӏвын апхъа йсыргылуаз: аэфир уазынхара атахъыпӏ. Аухьауатква зымгӏва наразгьата эфир уазынхара атахъыпӏ. Ауи унашва ззучпауа йузыгӏайгвыныргӏвызтын, йаргьи угӏайгвынгӏвуаштӏ, йаргьи таразта узацынхуштӏ. Абаза бызшвала йапхъахуз анатра 1985-хауа асквш июль 18 агӏан аэфир йтыцӏтӏ. Ауаса ателебара уахьчӏва йапшыз январь 19 агӏан анхара джвыквнацӏатӏ. Ателебара апны гӏатгара дута йызбауа республика уагӏахъаква рыбызшваквала анатраква ъаджвыквлуаз акӏвпӏ. Ауи май хӏалаган, май акъарчакви акъабардейкви, июнь абазакви анагӏвикви йджвыквылтӏ. Мызкӏ апны закӏы-закӏ натра хӏырхӏазыруамца абаса йджвыквхӏцӏан. Ауи гӏатгара дута йспхьадзитӏ, уахьчӏва йгӏанадзаз вообще анхагаквагьи датшапӏ, анхащагьи датшапӏ, йгӏадырбауагьи датшахатӏ, рыцӏа уыла хънахуата, рыцӏа йпшдзата йцатӏ зымгӏва. Алахӏ йазхӏаргӏатӏ ателебара. Йара ауи сквш 50-лагьи щтахьла утхъахта ауи ателебара студия ангӏахъыртӏуаз, йара ауи агӏангьи ари ауыс магӏын ду аман. Йауа ухӏварыквын, хвы уагӏахъакӏ гӏатабзазауа ари хӏкъарча-черкес ателебарала цри бызшвала йбыжьгауа анатра уапшныс, ауи магӏын ду швабыжта йаман. Ареспублика йтшауа ухӏварыма, акытква йтшауа ухӏварыма, згӏатгараква бзиу ауагӏа ухӏварыма, ауат вес цри бызшвала агӏвычӏвгӏвыс йацӏаныс, йзынадзарныс ауи швабыжта магӏан ду аман. Уахьчӏвалагьи гӏахвта зымгӏвагьи хӏгвынгӏвитӏта, абызшва дырра дакӏв йшльальахауа схӏвапӏ. Йгӏадзынгылуа ашӏаква дакӏв йачвыхъарахитӏ. Ауи ашвхӏаусыгӏваквагьи щардапӏ, йызнымкӏвагьи хӏаквгӏашӏасхьатӏ, йгьи ауи гӏалцӏла хӏара йхӏчпауа ауыс ауи амагӏны швабыж йцӏолахитӏ. Йгьи хӏхъвдаквцӏара дупӏ, араса йгӏауахвырквын. Хӏажвагьи хӏазхъвыцра атахъыпӏ, ауи ацӏолащагьи, ауи ателебара уыла йчӏвата йгӏахӏпшуа, йшизынадзауа, йшйылалуа, йшигвынгӏвуа, ауат вес магӏны рымапӏ. Ателебара йаднакӏылаз ауагӏа рыхъазла ауи йгьахъазынхарам, ащардагӏв йырбзазарахатӏ хӏхӏварыгьи хӏгьымгӏвайсуашзапӏ. Ажва гьалам, ауагӏа тшырпсахуан, ауаса ателебара мачӏдзакӏ ахӏа йнымхазгьи ауи алъахан йагъьу рыцӏа йджьащахъву ргӏагвалашвахраква йгӏарылахитӏ. Йапшым асквшква араъа йынхатӏ Шогьан Олеся, Муратыкъва Белла, Ли Заур, Квициния Инна, Джьбаба Радмир, Чачан Аза, Аджьбакь Анжела. Ауат дасугьи йхатӏ йымата, йара уыскӏ апхъала наскӏьара йазынхатӏ. Фатима йапхъахауа аэфир угӏвырлыта ауаса йакӏвлыршан, ужвы йъагӏадзазгьи сквш 50 цӏитӏта дахӏврала аэфир хӏтыцӏитӏ. Сквш 50 цӏуата апшыгӏвчва йырзынхауа абаза бызшва алнатраква дызгалу агвып гьашӏасуам. Ансимшы рмурад хъада йазынхитӏ: йгӏаншауа ахабарква, ауагӏа джьащахъваква пщашипхьадза апшыгӏвчва йддырбарныс. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Январь 13 Черкесск апечать дзы апны ажурналистква йрайхӏвахӏвтӏ, артшхъвага согӏаква рквнадыргатӏ. Апхъапхъа йгӏайззаз тшырзынайырхатӏ ауагӏахъа уысквала, коммуникацияквала йгьи печатьла Къарча-Черкес Республика аминистр Кумуков Альберт. Ари зымгӏва хӏыхъазла магӏан ду зму йшвчпауа ауыс ахъазла аразыра ажваква зымгӏвагьи йшвзынасырхара стахъыпӏ. Арчвхъвага грамотаква согӏаква ракӏвымкӏвагьи ари атшын йагъьу ажурналистква Къарча-Черкес Республика асквшышв хъмаштылра медальквагьи рквнадыргатӏ. Ареспублика асквшышв ауацӏала йакӏвшуз абзазара хвбызшвакӏла йгӏацӏцӏуа ареспублика газетква рпны йгӏарбан. Газетквакӏгьи сынчӏва рюбилейква йырпылитӏ. Мы вам обещаем. Швгӏахӏыргвыгъитӏ хӏюбилей пшдзата хӏшапылуаш, атираж бзита, агӏвыра гӏальаматква щардата. Хӏапхьагӏвчва бзи йырбахьу архьарат ауагӏахъаква рыуа агӏвычӏвгӏвыс джьащахъваква агӏарыквчважвараквагьи нахӏырдзуштӏ. Апечать агӏацӏщтраква рынхагӏвчва рансимш нхара ахъазла аразыра ажваква рзынадырхарныс, йрайхӏвахӏвырныс айззара йгӏадгылтӏ йапшым ауысхартаква рынхагӏвчва, ажвлара мгӏвайсракви адкӏыларакви ргӏащтийгӏвчва. Апечать амш ачӏвагӏгӏвчва щардагӏв йыргвыргъьара мшыпӏ. Арчвхъвагаква гӏазквнадыргакваз йрыуапӏ хӏкъральыгӏва телерадиокомпания нхагӏвчва Джанкёзов Мурат йгьи Текеев Умар. Хуна Фатима, Халкечев Ахмат, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. 26 сквшала щтахьла утхъахта, январь 16 абзазара далцӏтӏ аюрист, аполитик кӏынкъвгагӏв, Россия Федерация юстиция министр Къалмыкъ Юрий. Январь 1, 1954-хауа асквш агӏан ауи арыпхьагӏв тгӏачва рпны адуней дгӏаквылтӏ. Юрий Хӏамзат йпа йща йалаз ауасаражври агвбайари зымгӏва дгӏарылыркӏгӏун. Анаука нхари арыпхьари швабыж гӏальаматта йацйырцун. Ауи йыхьыз Россия йахъазымкӏва агӏвыма къральква рпынгьи йбергьыльын. Къалмыкъ Юрий дазъазата хабзалыхра уыс далан. Дъанхалакӏгьи анаука йбзазара арчвуан. Дгӏакӏвзыршуз хвы йыквырцӏун, йшӏацӏгӏун. Сквш щарда йышта цри дачва хъарата дбзазатӏ хӏва йгвы йанакӏвызлакӏгьи хӏшӏыпӏаквала йгӏапшуан. 2008-хауа асквш агӏан Къалмыкъ Юрий Хӏамзат йпа Черкесск апны хъмаштылра син йзыгӏахъыртӏ. Араъа ауи йанакӏвызлакӏгьи дгӏаргвалашвахитӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал атшвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 4 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.